Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte boraks yapacağız. Öncelikle elimde şöyle 2 yemek kaşığı deterjan var, Peros. Bir tane kaşığımız, bir tane şöyle karıştırmamız için kabımız, kolonya kutumuz, boraksımızı koyacağımız, bir tane süzgecimiz ve kaynar suyumuz bulunuyor. Öncelikle şöyle süzgecimizi koyalım ve bunu bir güzel eleyelim. Eledim ve şöyle kaldı büyük büyük. Şöyle daha fazla eliyoruz. Eledik. Şimdi buna aktarıyoruz. Evet, artık bunlarla bir işimiz pek kalmadı. Bu arada cezvemde kaynar suyum var. Şimdi buna döküyoruz. Hemen de köpürdü. Şimdi karıştıralım bunu. Evet. Eridi gibi. Bir karıştırmaya devam edelim. Ve karıştırdım. Bir tane bile tane kalmadı. Çünkü eledik arkadaşlar. Önceden eledik. Daha sonra şimdi burada benim bir kolonya kutum var. Daha kolay olur boraksı koyması. Şöyle kapağı da şurada, bir dakika arkadaşlar. Size göstereyim. Kapağı burada. Kapağı daha kolay çıkarmamız için biraz şöyle tam açmadan içindeki kapağı da çıkarıyoruz. Evet, şöyle. Şimdi bunu karıştıralım ve dökelim. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Ve boşalttık. Şöyle. Şimdi bunun kapağını kapatalım. Elim kıpkırmızı görünüyor ama normalde öyle değil. Ve boraksımız hazır arkadaşlar. Kullanmadan önce şöyle bir çalkalarsınız. Daha sonra rahatlıkla kullanabilirsiniz. Slime'larınıza çok güzel kıvam katacaktır. Kanalıma girip bununla yaptığım slime'ı görebilirsiniz. Görüşürüz.